Oke, selamat siang, selamat malam juri. Saya mau ngelawak nih, stand up comedy. Tapi sebenarnya saya mau nyanyi dulu ya. Burung kakak tua, burungnya nggak ada. Hinggap di jendela. Kata orang-orang katanya rambut saya kayak uang seribuan. Burungnya di mana, yang gatal di mana. Sebentar Pak Juri, bentar ya. Saya ini mau ngelawak, tapi lucu apa kagak tahu. Menurut lu lucu nggak? Enggak, gue pengen lempar asbak sebenarnya. Gue denger yang diomongin juri, gue mau dilemparin asbak. Biarin aja gue megang mic ini, tak kalau gue lemparin mic bagaimana lo bocel lo berdua. Mata gue ke atas, sebenarnya gue lagi nyari burung. Buat ide gue aja, burung kakak, kakak, kak, turun kak. Kakak, burung nyempil tua. Udah tua burungnya nyempil bagaimana? Aduh, nggak ada burungnya susah, saya nggak ada ide. Pak Juri, udah ah, ya, saya pulang nih. Malu. Ya, kok gue didiemin aja sih. Pak, saya mau pulang. Ongkosin kenapa? Ye, udah lo nggak lucu. Pulang-pulang deh lo. Ya, emangnya gue jalangkung, pulang nggak diundang, pulang nggak diantar. Nggak, bener nggak lo lucu. Males gue nilainya gue susah. Ya, nggak apa-apa. Yang penting kan bagi gue lucu.